Kleur la iha novidade hosi nia. Ke teki-teki rona lia rekadu ida, notísia tristeza ida ne'ebé mai hosi tasi balun, hosi rai Austrália. Rona katak belun i aman di'ak Bob Howard hakotu ona iis. Sente hakfodak rona novidade ida-ne'e. Tanba matebian nu'udar ema ida ne'ebé maka apoiu másimu ba ezisténsia média Timor Post. Nune'e lia rekadu ida-ne'e xoke tebes. No sei lembra hetan katak matebian nu'udar ema laran-di'ak ne'ebé sempre prontu atu ajuda no fó konsellu fahe ninia matenek, liuliu iha mundu jornalizmu nian. Situasaun ida-ne'e halo empregadu no na'in ba Diáriu Timor Post, inklui jornalista timoroan barak mak sente lakon ho falesimentu inspiradór matebian Bob Howard. Ha'u kleur nunka rona nia novidade, tanba nia mai partisipa de'it 20 anos aniversáriu Timor Post. Iha momentu ne'ebá mak nia mai hodi partisipa. Depois ida-ne'e nia fila, ha'u la iha kontaktu ho nia, maibé só liu de'it hosi média sosiál Facebook, mak ita posting buat ruma nia komen iha ne'ebá. Depois ida-ne'e de'it, no ha'u hakfodak tebes, horisehik loraik, ha'u rona informasaun katak nia husik ona mundu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e sente triste tebes lakon ema ida hanesan señór Bob ne'e. Bob ba Timor Post ne'e, ba ha'u rasik haree hanesan kolega di'ak ou hanesan mós aman ida. Tanba ha'u koñese Bob husi inísiu ne'ebé mak atu harii Timor Post. Ema ne'ebé mak atu dehan karik kontribui mós boot ba lori harii Timor Post. Tanba liuhusi nia, ami to'o bá halo tuir formasaun ida iha Austrália, liuliu kona-ba, depois de ita ukun an, foin-sa'e husi konflitu iha Timor, ami bá tuir formasaun durante semana rua iha Brisbane. Husi ne'ebá, liuhusi nia mak nia halo lobby ba média sira iha Austrália, hodi apoiu ekipamentu, ami fila husi ne'ebá, ami lori ekipamentu sira-ne'e, ami mai hodi hahú halo publikasaun ou harii Timor Post ne'e. I momentu ne'ebá mós nia tuir kedas ami mai, nune'e wainhira iha publikasaun edisaun primeiru ne'e, nia akompaña kedas ami oinsá mak atu halo, liuhusi layout, halo editing, prosesu tomak, oinsá mak atu fó, hanesan fó hanoin lori bá halo kobertura, mai halo iha edisaun ida primeiru ne'e. Entaun, Bob ne'e ba ha'u rasik no mós ba ami na'in 14, Bob ne'e mós hanesan aman ida, maun ida, no kolega ida ne'ebé mak di'ak tebes ba kompañia Timor Post. Hasoru malu ho nia, no mós ha'u-nia mandatu iha momentu ne'ebá hanesan diretór mós remata. Entaun, iha ne'ebá ne'e, nia ne'e ha'u koñese katak ema ne'e simples. Ema ne'e, maski ita hatene katak ema ne'e matenek boot ida, iha esperiénsia mesak didi'ak ne'ebé mak bele fahe, la'ós de'it ho média sira iha Timor, ne'e mós iha Indonézia, iha Austrália. Entaun, nia, baibain ami hasoru, nia sempre, "Say hi, Santina", nia sempre hanesan ne'e, depois hakuak, depois ami saida malu. Sente hanesan aman, hanesan mós maun ida ho nia. Entaun, iha momentu ne'ebá, depois de tuir, nia mai fó tiha selamat, depois hakuak malu hotu tiha, depois tanba momentu ne'ebá iha atividade acara boot aniversáriu, entaun husi ida-ne'e hanesan momentu ne'e kole, ho saida, depois ha'u mós la hasoru ona nia, depois nia mós hodi fila de'it, entaun ladún, la iha momentu ne'ebá ne'e, só de'it iha acara puncak-puncak nia foin mai ne'e, mak ami bele hasoru malu, konversa uitoan ho nia, nia husu kona-ba ha'u-nia keadaan, oinsá mak lidera Timor Post durante tinan 4 to'o tinan 5 nia laran. Ida-ne'e mak ha'u bele konta esperiénsia ne'e uitoan, nia dehan nafatin apoiu ó, bele lori kompañia Timor Post ba oin no ha'u orgullu tebes ho ita-boot. Ida-ne'e mak nia ko'alia wainhira konversa ho nia. Iha 2020, Timor Post halo 20 anos. Sin, ha'u-nia mensajen ba hanesan jornalista Timor Post, jornalista ida, no mós na'in ba kompañia Timor Post. Primeiru, ami hakarak hato'o ami-nia sentidu kondolénsia kle'an ba maun Bob, ou aman Bob nia família, liuliu ba mana Dian ho nia oan sira ne'ebé mak lakon maun, señór Bob, no mós ba kolega sira hotu ne'ebé mak sente lakon maun Bob, tanba maun Bob ne'e ne'ebé mak kontribui, fó kontribuisaun boot, la'ós ba média Timor Post independente, maibé ba média em geral iha Timor-Leste. Entaun ita sente lakon, maibé tanba ema dehan ita tenke, ita moris no iha tenke mate, tanba ne'e ita tenke simu realidade katak nia tenke fila, no nafatin ita-nia orasaun para nia bele hetan fatin di'ak iha reinu lalehan. Bob mak jornalista veteranu ida ne'ebé ajuda tebes timoroan iha sira-nia viajen nu'udar jornalista iha tinan 2000 liubá. Hafoin pós-konflitu, iha tinan 1999, iha ne'ebé buat hotu rahun, inklui ekipamentu servisu nian. La halo an, matebian ema simples ida, laran-di'ak no ema ne'ebé hakarak duni atu apoia timoroan sira. No momentu ne'ebá, akompaña ho fundadór sira, konsege harii Timor Post to'o ohin loron. Nune'e mós konsege lori jornalista senior hamutuk ho fundadór Timor Post nia balun ba partisipa iha workshop kona-ba pós-konflitu nian iha Brisbane, Austrália, durante semana rua. No iha momentu ne'ebá, inisiadór Bob Howard dezeña kedas logo Timor Post nian, ne'ebé kontinua utiliza to'o ohin loron. Nia hanorin buat barak ba jornalista timoroan sira iha altura ne'ebá. Nia hatudu pasiénsia no matenek, hanorin oinsá edita notísia, layout, entrevista no oinsá atu hasoru dezafiu nu'udar jornalista. La'ós ne'e de'it, matebian Bob mós fó kontribuisaun maka'as ba iha ezisténsia no dezenvolvimentu média iha Timor-Leste, liuliu Timor Post no Independent, dezde inísiu to'o nia hakotu ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Ya, hanesan ita hatene, naran ida Bob Hawke ne'e, ami koñese iha inísiu tinan 2000, hasoru diretamente ho nia, maibé antes ne'e, iha ona kolega sira halo ona ligasaun ho nia, liuhusi Ketua João Wallace, iha Universidade de Brisbane. Depois ami hametin tan kontaktu bainhira ami tama ona iha planu ida sériu kona-ba atu estabelese fila fali média iha Timor-Leste. Ita hatene 99, hafoin de trajédia violénsia barak iha ne'ebá, ita-nia ekipamentu, ita-nia jornalista sira abandona servisu hotu, entaun ami susar loos atu hanoin oinsá bele estabelese fali média. Liuhusi ema ida John Wallace ho Katuas Bob, ami konsege iha oportunidade ida partisipa kursu jornalizmu ida iha Brisbane, Austrália. Kursu ne'e ita bolu Post Conflict Journalism Course. Kuaze semana ida nia laran, hodi halo reflesaun fila fali ba servisu ka profisaun jornalista. La'ós ami de'it, inklui mós jornalista sira seluk ne'ebé eziste iha Timor antes no sira ne'ebé jornalista nanis, no sira ne'ebé jornalista iha momentu luta klandestina nian. Entaun, hanesan loos ne'ebá. Kuandu ami remata kursu ne'e, ami iha ligasaun ida espesiál tan ho Katuas Bob, liuliu kona-ba oinsá bele ajuda ami iha ekipamentu. Entaun, liuhusi Katuas Bob, nia lobby ho média ida iha Brisbane ne'ebá, konsege fó tulun ba ami komputadór second hand neen. Depois nia trata buat hotu-hotu to'o komputadór sira-ne'e bele to'o fali iha Dili, espesiál iha Bebora, fatin ne'ebé ami estabelese média Diáriu Timor Post iha momentu ne'ebá. Nia la'ós mai mesak, nia mai mós ho nia kaben, hela iha Dili, akompaña ami dezde prosesu produsaun, halo kobertura, halo editing, to'o layout iha Bebora ne'e, iha kolega Hugo da Costa, agora vise-ministru, Prezidénsia Konsellu Ministru. Ami tuur iha ne'ebá to'o ikus ami konsege prodús duni edisaun primeiru iha dia 29 de fevereiro 2000, ho formatu A3, fotokópia de'it. La'ós ida-ne'e de'it, depois katuas boot akompaña ami nafatin to'o 2010, se la sala, 2010, la'ós ona de'it ho ami, maibé koopera mós ho asosiasaun jornalista sira, no mós Konsellu de Imprensa, nia mai Dili, halo formasaun mós ba jornalista sira seluk. Nia ezisténsia, nia prezensa iha Timor ne'e nu'udar belun di'ak ida ba komunidade média Timor-Leste, no nu'udar tulun di'ak ida ba ita komunidade média Timor-Leste. Nia kontribuisaun ne'e ita la sura ho valór materiál, maibé ninia espíritu, ninia kompromisu atu tulun média Timor-Leste avansa ne'e mak sai ita-nia sasukat ida, ita bele haree katak ohin loron média dezenvolve an di'ak loos. Ami sira ne'ebé uluk hahú iha 2000 mós, ohin loron ami iha oportunidade bele dezenvolve ami-nia an ba oin, ho harii tan média sira seluk ne'ebé ita haree ohin loron iha Timor-Leste. Lori ha'u-nia naran no família nia naran hato'o sentidu kondolénsia ba família enlutada. Dezde ke ita la'ós iha Austrália, maibé ita-nia orasaun mak importante atu nia klamar bele hetan fatin di'ak iha Na'i Maromak nia sorin kuandu. Ya, primeiru nia ema ida ke familiár tebetebes, nia mai vizita to'o ha'u-nia uma iha Fomento 1, até nia mós husu ha'u atu se bele karik nia lori ha'u-nia oan ida, oan primeiru ba Austrália, para nia foti nu'udar oan, ya, la'ós oan hakiak, maibé bele hela ho nia, bele fó eskola ba nia, maibé ikus ami família tuur ko'alia ba malu, ami depois la aseita atu haruka labarik bá, tanba iha tinan 2000 ami mós laran sei teridu hela, tanba ita foin sei husi violénsia milísia sira, depois ita tenke fahe malu ho labarik, entaun ami la konsege haruka labarik bá ho Mister Bob iha Austrália. Se nia bá mós ohin loron, ami-nia oan mós bele sai ema ida importante mós iha mundu média. Tanba ita bele imajina oinsá nia eskola ne'ebá to'o nia boot. Ita agradese ba buat hotu ne'ebé nia di'ak ba ita. Maske la'ós família ligasaun raan, la'ós rain ida, lisan ida, maibé timoroan barak, liuliu jornalista balun ne'ebé uluk servisu ho matebian, sente lakon no triste tebes ho matebian nia falesimentu. La'ós kontribui matenek de'it, matebian mós apoia ekipamentu balun ne'ebé Timor Post presiza iha altura ne'ebá, hodi fasilita servisu jornalizmu nian. Señór Bob ne'e mós hanesan ema ida ke ativu tebetebes, ne'e hanesan atu harii média independente iha Timor. I nia hatudu ami, ami atu harii média iha Timor tanba nia hatene katak ami sira-ne'e mesak be servisu iha be média profisionál. Entaun, nia atensaun mai ami, ami na'in-neen. Entaun, momentu ne'ebá kuandu hanesan design ona be Timor Post nia be logotipu be to'o agora ita, ami hanesan tanba nia inisiativa sira tanba grupu média boot iha be businessman sira hanesan apoiu be sira. Ne'e mak ha'u hanesan sente lakon tebetebes ho señór Bob nia be, hanesan tanba de vez em quando, nia kuandu mai tenke ser mai iha Timor Post. Antes bá fatin seluk, nia iha Timor Post, nia sempre mai iha Timor Post. Ida-ne'e mak ha'u koñese be Bob, ha'u sente laran triste tebes kuandu rona señór Bob mate, hanesan nia be, nia notísia mate ne'e. Entaun, tanba nia inisia ke husi ne'e, tanba ohin hatete katak nia komesa husi ne'e. Entaun, sira bá, ami kuandu fila husi be Brisbane mai, ami bá husi bá be fila fali mai, ami lori kedas ho be komputadór segunda mão, entaun, sira ami, depois nia lori tuir mai, nia lori tama, lori ho kareta ida tama, kareta ida husu ba be Timor Post, be kareta sedang ida, mai Timor Post, ne'e ida-ne'e mak be sai tanba nia be, nia hakarak dezenvolve Timor Post ne'e, média independente, be ke be nasaun foun ida be sai. Entaun, dehan katak be sai, Timor Post hanesan média ida primeiru moris iha be Estadu independente, kuandu be sai independente ne'e, Timor Post primeiru média ne'ebé ke sai. Sira hanesan ne'e. I ida-ne'e mak hanesan be Señór Bob mai ne'e, i kuandu primeira edisaun, kalan tomak iha dia 28 de fevereiro, ami hamutuk iha be, iha Hugo, Señór Hugo nia bani iha be leten ba, ami kalan, ami hadi'a de'it, dadeer-saan tiha kuandu vizita prezidente Indonézia nian, ami edisaun, primeira edisaun, ami to'o ba. Depois nia hakerek artigu ida, kona-ba be welcome Mister Augusto, primeira edisaun, nia hakerek ho lian inglés. Ida-ne'e mak hanesan be ema, ha'u sente hanesan be besik liu hanesan, ha'u sente hanesan be belun hanesan aman mai iha Timor Post. Mezmu nia isin ka fíziku lakon ona husi mundu ne'e, maibé ninia di'ak no kontribuisaun ne'ebé nia halo ba timoroan sira sei kontinua moris. Nafatin hanoin katak matebian nu'udar belun no mentór di'ak ida ne'ebé sempre prontu atu ajuda no apoia. Ya, ami sai husi nia jornál Timor Post. Ha'u koñese katuas Bob, saudozu Bob, liuhusi Timor Post nian. I ami mós, nia inklui funda Jornál Independente, i to'o data eziste ona tinan 11. I ami Jornál Independente ho ekipa tomak hato'o ami sentidu kondolénsia ne'ebé kle'an tebes ba belun Bob, tanba ninia kontribuisaun ne'ebé boot ba halimar, ho ninia apoiu ne'ebé boot ba halimar, ho ninia observasaun durante ba Timor Post ho ba Independente nian. I durante nia iha nia rai iha Austrália mós nia mentór, observa nafatin, monitor nafatin jornál Independente nia lala'ok, nia ezisténsia durante ne'e. Tanba ne'e mak ho tristeza boot, i foin horisehik ha'u rona, katak horisehik nia ikus ona mundu ida-ne'e, mundu foun. Tanba ne'e maka husu ba saudozu Bob, akompaña nafatin, maski la hamutuk ho ami. Kontinua akompaña nafatin ami, monitor nafatin ami, kamata nafatin ami, para atu ami kontinua la'o, misti nafatin itu, ami tanba Independente nia hakat, Independente nia susesu, Independente nia nafatin to'o ohin tanba sura mosu. Inspiradór Bob Howard moris iha loron 11 fulan Novembru tinan 1944, no hakotu iis iha loron 13 fulan Novembru tinan 2025, ho idade 81. Matebian rasik husik hela ninia kaben, Diana Collins, ho oan adota na'in-tolu, inklui bei-oan na'in-haat. Matebian Bob sofre moras kankru ba tempu ne'ebé kleur, no konsege halo duni operasaun i rekupera, maibé rekupera natoon de'it. Ikusmai, matebian deside halo doasaun ba nia isin-mate ho voluntariamente ba Griffith University, Gold Coast Campus, Austrália, ho intensaun atu estudante Fakuldade Medisina bele utiliza halo estudu sientífiku. Adeus, ami-nia belun i aman di'ak Bob Howard, até loron ida.